Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kami Bugis Taneten. Pada kesempatan kali ini kembali lagi saya akan berbagi pengalaman pengetahuan terkait cara mengatasi batuk, eh, terkhususnya batuk berdahak yang sampai-sampai kita merasa sesak napas ya. Nah, jadi untuk obat ini bisa didapatkan di apotik dan keampuhannya dan kelebihannya bisa untuk ibu menyusui dan anak di bawah umur ya, di bawah umur 12 tahun ya. Nah, bagaimana kelanjutan video ini? Stay terus di channel ini. Nah, ini dia obatnya sahabat. Jadi obat ini bisa kita dapatkan di toko-toko apotik. Kalau harganya ini sekitar 28.000 kemarin saya beli ya, karena kebetulan saya dan istri saya ya mungkin lagi bermasalah di tenggorokan ya, khususnya batuk berdahak, dan pasti itu sangat tidak enak sekali apalagi kalau di malam hari ya. Bahkan istri saya itu sampai-sampai terasa mau sesak napas begitu sahabat ya. Nah, ini bisa dilihat dengan seksama untuk aturan pakainya ya. Ini bisa dari 3 tahun sampai 6 tahun, 3 kali sehari sepertiga sendok makan, minimal 5 mililiter ya maksudnya. Kemudian anak 7 sampai 12 tahun 3 kali sehari 2/3 sendok makan atau 10 mililiter ya. Kalau untuk 12 tahun ke atas ya, itu 3 kali sehari 1 sendok makan, itu 1 sendok makan dengan isi 15 mililiter ya. Nah, kalau terkait keampuhannya, alhamdulillah, karena kemarin saya sudah coba, ini sangat manjur sekali. Ini bisa coba di rumah sahabat, mudah-mudahan bermanfaat. Jadi ini Ninjiom Vei Pakwa ya, ini produk Cina ya, bisa dilihat made in Hong Kong. Kemudian saya lihat ada juga merek untuk bahasa Indonesianya, obat batuk cap ibu dan anak ya sahabat ya. Jadi terbuat dari ramuan tumbuh-tumbuhan tradisional Cina dan madu sahabat ya. Jadi bisa dikatakan ini mungkin obat herbal ya sahabat ya. Bisa dikonsultasikan di toko apotik terdekat ya, terkait obat ini apakah cocok. Dan kalau misalnya sahabat ragu-ragu, bisa langsung dikonsultasikan ke dokter sahabat ya, terkait batuk-batuknya. Apalagi kalau misalnya sudah mencoba meminum obat namun 2-3 hari masih seperti itu terus ya, saya sarankan untuk dibawa ke ahlinya sahabat, karena ini hanya berdasarkan pengalaman pribadi saja sahabat ya. Jadi tapi insya Allah dengan mencoba obat ini, karena saya sudah rasakan manfaatnya, alhamdulillah luar biasa sekali. Dan sekali lagi, ini bukan promo produk ya, sekali lagi ini bukan promo produk, ini hanya berbagi pengalaman saja sahabat ya. Jadi mungkin itu saja yang sempat saya bagikan untuk video kali ini, mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.